Bonswar e byenveni pour en lot progranm News Extra. Dan progranm tanto nou vwar lopinyon serten propriyeter bann biznes ki ponp desarz lo desizyon ki PMC in pran pour aste zot prop kanmiyon e amnesty ki Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal in donn sis dimoun. Toudabor nou konmans progranm avek nouvo rezis voter 2023 ki'n ganny sertifye. Sa ti ganny fer dan prezans bann komisyoner. Sef Lanrezistreman ti osi prezant rezis voter sertifye avek Sef Egzekitif Komisyon Eleksyon. I ti osi donn en apersi lo sa nouvo rezis voter, answit pran kestyon bann zournalis. Lo sa rezis voter i annan antou 73,455 voter. E ladan i annan 37,672 ki bann madanm e 35,783 ki sa i bann msye. E sa rezis i annan en rediksyon 394 voter ki'n ganny retire lo la, ki an mwens konpare avek 2021 ki ti annan 73,849 voter. Bann voter ki'n ganny retire lo sa rezis i bann voter ki'n desede, e an tou lo la, bann voter ki'n ganny retire i 776, ki ladan 343 ti bann madanm e 433 ti bann msye. Dapre bann distrik elektoral, distrik ki pli gran avek plis popilasyon, sa i 3,993 voter. E distrik ki son popilasyon voter i pli ba i Roche Caiman, ki li i annan 1,973 voter. I enportan pour nou eksplik en pe bann tranzaksyon ki nou'n rekorde pandan lannen 2022. E mon pou dir ki konpare avek lannen 2021, ki nou ti ganny nou 429 tranzaksyon, pandan lannen 2022, in annan en logmantasyon 353, ki fer ki 2022 nou'n rekord nou 782 tranzaksyon, ki sa i konpri bann nouvo lanrezistreman, transfer e koreksyon osi. Nou konnen ki bann first time voters, sa i enn bann voter ki nou pe esey target plis. Pour lannen 2022, i ti annan, dapre NPD, antou 1,748 zenn ki'n ganny 18 an, ki zot eligible pour zot anrezistre konman en voter. E pour lannen 2023, i sipoze annan, dapre NPD, 1,849 zenn ki pou ganny 18 an pandan sa lannen e ki zot, zot ekspekte ganny vin bann voter ki eligible pour zot anrezistre. Me pour lannen 2022, dan sa 1,748, nou'n arive capture 147 sa bann zenn. I pa en sif ki en gro sif, me selman komisyon i pe fer maksimonm pour nou kapab capture sa bann zenn, me apre tou, i pou depan en pe osi lo partisipasyon bann voter zot menm e osi parti politik. An preparasyon pour sertifikasyon sa rezis, parey i rekomande par lalwa eleksyon, nou ti fer legzersis lenspeksyon depi le 16 ziska le 30 Zanvye. E sa legzersis lenspeksyon i pou permet bann voter ki'n fer tranzaksyon pandan lannen 2022 pour zot enspekte sa rezis provizyonnel, pour zot konfirmen pour dir zot detay in antre, detay in aranze, tou keksoz i annord. E pour sa legzersis, nou bann zofisye lanrezistreman ti dan bann rezyon, Anse Aux Pins, Anse Boileau, Anse Etoile, Plaisance, Saint Louis, lo Praslin, nou ti annan dan toulede distrik, Grand Anse ek Baie Sainte Anne, e ensi lo La Digue. An total, bann tranzaksyon ki nou'n rekorde, ti annan 256 tranzaksyon, ki ladan 165 ti lenspeksyon, e 91 an tou ti bann nouvo tranzaksyon ki nou ti gannyen, setadir nouvo lanrezistreman, transfer e koreksyon. Sa i en pe apersi bann statistik ki nou'n rekorde pour lannen 2022 e osi pour lenspeksyon. Zis pour pas en pe brefman lo bann aktivite ki Komisyon Eleksyon in fer. Nou'n kapab vwar pandan lannen 2022 ki Komisyon Eleksyon ti en pe vizib bokou lo medya, lo radyo, lo televizyon, nou'n kapab antann nou bokou. Sa i akoz bann legzersis lanrezistreman ki nou'n fer dan bann distrik e osi dan bann lenstitisyon pos-segonder. Dan distrik, nou'n ganny bon kolaborasyon bann DAs ki zot laport in ouver. Zot in akey nou, zot in accommodate nou, e bann zofisye in santi zot konfortab pour nou kapab fer sa bann legzersis. Tou avek bi pour anmenn servis anrezistreman pli pros avek bann voter. E turnout i ti a kapab bokou pli byen, me selman voter in vini, voter in fer zot devwar, zot in pran zot responsabilite, e nou apresye sa. E annefe, i enn bann legzersis ki nou ekspekte pandan sa lannen 2023 entansifye en pe plis lo la. Nou'n osi byen ganny akeyir par bann lenstitisyon pos-segonder ki zot in permet nou pour nou pa zis anrezistre bann zenn, me osi fer ledikasyon avek zot. Kot apard ki anrezistre zot, nou sansibiliz zot lo zot responsabilite konman en voter, akoz, e osi eksplik zot ki mannyer bann prosedir i pase. I enportan pour note osi ki dan zefor pour anmenn sa servis pli pros avek bann voter, nou'n fer sanzman dan bann ler, kot midi, zofisye, i annan zofisye ki available, nou lofis i ouver. Dan distrik letan nou ale, olye operate 8 er, 4 er, lofis i ouver 9 er a 5 er. Kot sa i pou permet bann voter ki apre travay zot kapab still fer zot prosedir. Menm kot Youth Hostel, letan ki nou ti ganny larepons ki nou kapab fer sa legzersis laba, zofisye ti kot Youth Hostel depi 4 er apremidi ziska 8 er diswar. Nou konpran ki sa bann zenn i annan zot bann aktivite extracurricular ki zot fer apre. Alors, bann zofisye ti plis ki pare pour atann ziska 8 er, kot nou'n kapab ganny en pe tranzaksyon, bann zenn in anrezistre. Apre osi, baze lo bann feedback ki nou'n gannyen from manm piblik, i annan bokou zot ki ganny lenformasyon atraver medya, kot letan nou anvoy adverts, zot war adverts lo televizyon, lo radyo, lo paz Facebook, lo nou paz Instagram, be sa in ede pour promot sa bann legzersis, e bann kliyan in menm dir nou ki posters osi ki nou mete, sa in ede pour fer zot konnen kote ki legzersis pe ganny fer, ki zot bezwen anmennen, eksetera. Byensir, ledikasyon voter i enn bann konponan ki ankor sa lannen nou le pous en pe plis lo la. Tou avek bi pour sansibiliz bann voter, parti politik, tou nou bann stakeholders lo bann prosedir. E i bann diferan mwayen osi, bann diferan materials, pa pe focus zis lo televizyon, me atraver leaflets, posters, eksetera. Tou avek bi pour sansibiliz bann sitwayen lo la. Brefman, bann defi ki nou'n pas atraver, ankor bann first time voters, letan ki nou al dan lekol, i annan ki bliy zot ID. Zot dir ou kart idantite pa ek zot, me kart idantite i en dokiman ki sa i enportan, i en dokiman ki nou travay avek. E i annan ki dir ou in bliye. I annan menm ki zot napa portre lo zot ID ki nou pa kapab servi, alors nou pa kapab fer zot tranzaksyon. E i annan menm ki dir ou ki pa ankor pare pour anrezistre, i annan ki ankor pe dir ou ki nou ankor annan letan. I vre ki eleksyon i 2025, me selman nou pe fer tou sa bann legzersis, nou pe anmenn servis pli pros avek zot. Tou pour ankouraz zot pour zot fer zot prosedir. Pa zis bann first time voters, me tou bann voter, bann ki annan transfer, ki annan koreksyon. Nou pa oule ki zot esper dernyen minit pour zot fer zot tranzaksyon. Nou kapab mazin eleksyon 2020, ki mannyer ki nou ti en pti pe ankonbre, travay ti entans, me nou pa oule. Nou oule ki letan eleksyon in ariv ler pour vini, tou sa ki annan son laz pour li vote, ki eligible, zot non i lo rezis, zot kapab fer zot devwar konman en sitwayen. Alors, avek sa, mon ava ankouraz bann zenn, tou bann voter an zeneral, pour zot pa esper dernyen moman, Nou lofis i ouver pandan lasemenn pour zot fer zot tranzaksyon. E letan ki nou dan distrik, pour zot profite, servi sa loportinite pour zot fer zot tranzaksyon. E pour sa lannen, parey mon'n dir, apard ki dan distrik, nou pou al ankor dan bann enstitisyon pos-segonder, dan bann landrwa travay, par egzanp, Coast Guard ti akeyir nou lannen pase, e sa lannen ankor zot in pare. E sa lannen, nou'n bouz dan bann lotel osi. E nou a profite pour remersi bann lotel ki'n reponn nou, ki'n pare pour donn nou sa sans pour nou anmenn sa servis pli pre ek zot bann staff. Zot menm zot in satisfe ki sa in ganny fer e zot war ki en bon linisyativ. E ankor sa lannen osi, nou'n fini sirkil bann schedule pour legzersis anrezistreman avek bann parti politik. Koumsa ki zot ava aware kan ki nou pou dan bann distrik spesifik, tou avek bi pour zot kapab mobiliz zot bann siporter, mobiliz bann zenn, mobiliz zot bann voter dan zot distrik pour zot vin fer zot tranzaksyon letan ki nou dan bann distrik. Schedule in fini ganny sirkile, nou ekspekte ki sa lannen nou ava ganny plis korperasyon tou stakeholders, parti politik, bann voter zot menm, e bann lezot lorganizasyon osi. Zot ava pli supportive anver nou bann legzersis ki nou'n fer. E byensir, medya pa ganny ekskli ladan. Medya i zwe en gran rol dan partaz lenformasyon avek piblik. Nou remersi zot pour zot sipor pandan lannen 2022 e nou swete ki sa lannen nou ava ganny plis sipor medya pour partaz lenformasyon avek bann voter. Ki travay entans mon kapab dir zot anvi anvizaze fer, zot deza al dan lekol, still bann zenn i annan bann leskiz, en pti pe petet ki zot pou fer la? Wi, parey ou'n dir, menm si i annan ki dir ou ki zot pa ankor pare pour vote, bann zofisye letan ki zot pe al fer bann legzersis, zot ankouraz sa bann zenn, ou pa ankor pare pour vote, me selman anrezistre. Ou konnen pour dir letan sa letan in arive, ou'n fini fer ou desizyon, ou pou kapab desarz ou responsabilite konman en voter. E apard ki dan distrik, dan bann lekol, i pou annan ankor partou dan bann rezyon, dan lavil, sirtou dan Sanmdi. Me selman apre tou, i vre Komisyon Eleksyon i fer maksimonm. Menm bann zofisye sa lannen, zot in war pour dir travay i en pe entans sa lannen, akoz nou'n met plis aktivite. Me selman, si nou napa korperasyon lezot stakeholders, par egzanp, parti politik, mon met lanfaz lo parti politik, akoz apre tou, i zot ki pou bezwen sa bann siporter letan eleksyon pou arive. Si sa lannen zot vin pli motive, zot vin pli willing pour zot mobiliz zot bann voter, nou ekspekte sa lannen ki statistik i ava ogmant en pe. Nou pa konnen par ki kantite, me selman avek sa kantite legzersis, sa kantite travay ki nou pe fer, nou ekspekte ki statistik i ava ogmant en pe. Me byensir, ledikasyon osi i zwe en gran rol. Nou baze lo bann prosedir lanrezistreman ki nou annan pour nou fer. Nou pe swete ki sa lannen fer plis ledikasyon. Pa pour sansibiliz zis bann zenn, me pour sansibiliz bann voter an zeneral, bann manm parti politik, akoz bann prosedir tranzaksyon i varye li. Apard ki anrezistre first time voters, nou annan sa ki nou apel lobzeksyon osi, ki en parti politik li, si in war ki i annan li en group dimoun ki reste dan son distrik, ki lo lalis son distrik, me ki pa pe reste dan sa distrik, i kapab fer lobzeksyon. I kapab vin kot nou lofis. E letan ki i vin ek nou lofis, i pa kapab vin avek zis sa lalis non ek sinyatir. I vin avek tou son detay pour nou kapab follow up ek sa bann dimoun. Si en dimoun i vin zis ek lalis 100 dimoun, or 50 dimoun, or 25 dimoun, i dir nou sa bann dimoun pa reste dan sa distrik, nou pa pou kapab fer nanryen toultan ki ou pa lodge en lobzeksyon e ou vin avek tou detay, ki konpri nimero telefonn, akoz nou bezwen ganny kontak ek sa dimoun pour nou kapab enform sa dimoun, be i annan en lobzeksyon ki'n ganny mete, E sa dimoun i vini, i fer son nesesite. Akoz Komisyon, nou pa anvi zis tir en dimoun dan en distrik anvoy dan en lot. Nou bi se pour nou, letan sa pe ganny fer, sa piblik, sa voter i aware. E non pa zis fer li koumsa menm. Sa lenspeksyon ki zot ti abitye fer, ki dimoun pa bezwen vin kot zot fizikman, i get dan sistenm, ki mannyer in deroule li? Pour fer lenspeksyon, par egzanp, bann dimoun ki'n fer zot tranzaksyon lannen pase, zot pou kapab fer zot lenspeksyon atraver sistenm SMS, kot zot pou anvoy zot nimero idantite lo 9600, e la zot pou ganny larepons ki pou konfirmen kote ki zot non i anrezistre, e byensir zot tou zot detay. Apre osi, zot kapab al lo nou sit web, www.ecs.sc, kot zot met zot NIN, e la zot pou ganny tou zot detay. E apre, byensir, zot kapab vin personnelman kot nou sant lanrezistreman pour zot fer sa. Me selman bann dimoun ki'n fer zot tranzaksyon oparavan, zot anvi zis rektifye, gete si tou keksoz i oke, zot still kapab fer li. Ou'n koz lo bann defi, ou bann lafors osi, bann strengths, bann keksoz ki'n marse. Ou menm personnelman, ki mannyer ou ete, ou'n satisfe, ou vwar i reste en kantite travay pour fer, oubyen ou lo bon semen, ki mannyer ou panse? Si nou pou get sa logmantasyon statistik depi 2021 pour 2022, ou kapab dir mon satisfe pour en serten poursantaz, pa 100%, akoz nou konnen ki nou kapab fer bokou pli byen, me selman, parey mon'n dir, nou lo Komisyon, avek sipor bann komisyoner, sipor bann zofisye lanrezistreman, management, nou fer maksimonm. E mon dir ki sa lannen, nou ekspekte ki sa sif i pou ogmante. E la kekfwa mon nivo satisfaksyon ava mont en pe plis. Nou vwar en pe logmantasyon dan bann tranzaksyon ki pe antre so far la depi Zanvye ziska la. Nou'n kapab dir nou'n rikord nou apepre 200 tranzaksyon ki nou kapab dir nou ase lo bon laliny, me nou ekspekte ki sa lannen ava en pti pe pli satisfe ki lannen pase. Ou annan ase resours imen? Resours imen, sa i en lot defi li. La parey la pour sa legzersis lenspeksyon, nou ti bezwen rod dimoun ekstra. Nou ti rod en zofisye ki ti travay pandan eleksyon, ki'n retired, i ti volonter pour li vin fer sa louvraz. Me resours imen dan Komisyon, sa i reste en gran defi. An se moman, isi kot sekretarya i annan trwa zofisye lanrezistreman ki i pa ase. Byensir, letan ki nou annan sa bann legzersis pour al an deor, e san bliy legzersis verifikasyon, bann zofisye i bezwen vwar zot, zot pe al anrezistre, apre pour zot fer verifikasyon, a kout 17, 20 laplikasyon, i bokou. Me selman, tou i depan lo bidze pour kapab anploy plis travayer, ki sa, nou ekspekte, hopefully, nou a kapab ganny sa finansman pour nou kapab anploy plis dimoun. But in the meantime, nou zis rod en pe lo part-time letan ki nou bezwen. E nou fer li koumsa. Mon annan en kestyon regarding bann first time voters. Eski zot annan en sistenm automatic registration pour bann zenn ki pe al vote pour premye fwa? E apre, regarding bann returning resident, ki lalwa eleksyon i dir lo la, an term ki bann kriter ki pou fer zot eligible pour kapab vote prosennman? Pour bann first time voters, annefe, pour okenn prosedir lanrezistreman, i napa, pa fer otomatik. Bann zenn, letan zot ganny 18 an, zot bezwen vin kot nou sant lanrezistreman pour zot fer zot tranzaksyon, pour zot anrezistre konman en voter. Automatic registration, sa i ti fer dan lepase, me selman apre in arete. E bann zenn i bezwen vin fer zot tranzaksyon personnelman avek zot kart idantite pour zot kapab anrezistre konman en voter. Returning resident li, anba lalwa eleksyon, i presize ki sa sitwayen letan in retourn dan pei, le moman ki ganny li 3 mwan ki'n reste permanan dan pei, i kapab vin anrezistre avek son kart idantite, kot i osi anmenn son paspor. Atraver son paspor, nou kapab ganny son last date of entry, pour nou kapab konfirmen pour dir i annan son 3 mwan depi ki i reste dan pei, e apre la i kapab anrezistre. Otomatik, non, i pa antre otomatikman. Menm parey bann dimoun ki'n sanz non, ki'n marye, or divorse, or ki'n fer okenn koreksyon, i pa vin otomatik li. Zot bezwen vin kot nou sant lanrezistreman, kot la bann zofisye i pran zot laplikasyon, i fer zot tranzaksyon neseser, e letan rezis i sertifye, la prezan zot tranzaksyon i efektye lo sa rezis. I enportan osi pour mwan zis met devan ki parey sa rezis ki nou'n sertifye an 2023, tou bann dimoun ki'n fer zot tranzaksyon lannen pase, 2022, ki pou feature lo la. Okenn dimoun ki'n fer tranzaksyon depi Zanvye la 2023, pandan lannen la, zot bann detay pou antre lo sa rezis ki pou sertifye an Mars 2024. So, menm si zot pou fer zot tranzaksyon Zanvye, kanmenm zot pou gete lo sa rezis, si i en nouvo, i pa pou war lo la. Si en sanzman, i pa pou war lo la. Letan rezis a sertifye lannen prosen, la prezan i ava aparet lo la. Menm bann dimoun ki'n mor osi sa lannen, si en dimoun in mor la Fevriye, son non pou reste lo sa rezis li. Unless ki ava annan eleksyon ki ganny anonse pandan lannen la, la nou ava sertifye en nouvo rezis, kot tou sa bann detay ava antre, e tou bann dimoun mor i ganny retire. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal in prezant son rapor final avek Prezidan Larepiblik Vandredi. Dan sa rapor, i enkli size amnesty ki sa komisyon in konfirmen in annan serten dimoun ki zot in donn amnesty. Dan en interview, Vice Chairman TRNUC, Michael Green, in dir ki sa sis dimoun ki'n ganny pardonnen pa pou kapab ganny pourswiv dan okenn lakour, ki swa kriminel ouswa sivil. TRNUC in donn amnesty serten dimoun ki ti enplike dan lanmor Dharmendra Elanta avek Ricky Hermitte. Petet ki bann kondisyon ki'n fer sa bann dimoun in ganny sa amnesty? Dan sa lalwa ki etabli TRNUC, seksyon 12, i koz lo amnesty. I dir ou dan ki sirkonstans e avek ki kondisyon en dimoun i kapab ganny amnesty. I dir en dimoun ki pe rod amnesty, i bezwen file en petisyon pour amnesty devan sa komisyon pandan en serten letan, en dele letan ki komisyon in mete, e i kapab fer li avan i donn son levidans oubyen apre i donn son levidans. I dir sa dimoun ki pe demann amnesty, i bezwen dir dan son petisyon tou bann fe ki annan relasyon avek sa lensidan pour lekel i pe demann amnesty. E i bezwen enkli, me i pa limite. Fodre i dir kote sa lensidan ti arive, i donn en deskripsyon sa lensidan, enkli ki dat, e i osi dir ki pert sa vyolasyon in koz sa viktim. I dir sa petisyon i bezwen osi annan en deklarasyon son regre senser e son demann pardon avek bann viktim sa vyolasyon. I dir komisyon, otan ki posib, i a fer ki sa petisyoner ki pe demann amnesty, i donn son apology direkteman avek sa viktim. Apre, seksyon ki enportan, i dir en petisyoner ki'n donn en deklarasyon konplet e fran son bann aksyon koupab an relasyon en vyolasyon e ki'n ofer son apology senser avek viktim oubyen bann lezot viktim, shall be granted amnesty in relation to the acts or omissions that were part of the disclosure and apology. Dan lalwa, ler keksoz i dir ou shall, ou napa swa. Si i dir ou may, la ou kapab deside si ou anvi fer, si ou pa anvi fer. Me ler i dir ou shall be granted, lalwa in fini dir ou, si i ranpli sa bann kondisyon, i oblize ganny amnesty. Dan bann ka ki'n vin devan nou, i annan plizyer, i annan, mon krwar la i annan sis dimoun ki'n ganny amnesty. E se sa bann dimoun ki'n ranpli sa petisyon. Mwan, konman Vice Chairman, mon ti bezwen resevwar sa bann petisyon. Mon ti bezwen sertifye pour dir sa bann petisyon i an konformite avek sa ki lalwa i demande. E apre, la nou'n ekout zot zafer. Sak sa bann ka, nou'n fer en hearing separe pour zis sa kestyon amnesty. Nou'n anmenn sa bann dimoun ki ti pe demann amnesty, nou'n anmenn bann viktim. Zot in nobou koze ek kanmarad, zot in nobou demann pardon, i annan ki'n donnen, i annan ki pa'n donnen, me zot in montre zot regre. Zot in demande pardon. E zot in dir nou tou detay ki lalwa i demande ki zot dir nou lo sak ka pour lekel zot pe demann amnesty. En dimoun pa kapab vini demann ou en amnesty blanket ki pour tou sa ki in fer. Fodre i vin pour en ka spesifik, i dir ou ki in fer dan sa ka, e la i fer son aplikasyon amnesty. Akoz ki petet TRNUC in fer sa pardon sitan tar, preski alafen son manda? Akoz nou'n pran en kantite letan pour nou delibere lo la, pour nou reflesir lo la. Nou'n ekout sa bann levidans, i annan ki'n vin devan nou depi 3 an pase. Nou'n ekout zot levidans, nou'n fer nou resers nou menm pour gete si sa ki zot pe dir nou i vre. E alafen, ler nou'n ganny tou sa bann levidans, nou'n met li ansanm. Prezan, konman en komisyon, nou'n asize, nou'n diskite plizyer repriz ki pou fer, eski nou krwar pour dir sa bann deklarasyon ki zot in fer devan nou i fran, i senser. Evantyelman, konman en komisyon, nou'n dir wi, nou krwar, akoz en dimoun pa pou vin devan ou pour vin dir ou i koupab, si i pa koupab. E pour li vin devan ou pour dir ou i koupab, i pran en kantite kouraz, akoz i konnen preski pour 100% pour dir lapopilasyon pa pou war li fasil. Menm si lafanmir i pardonn zot, i ankor annan dimoun dan piblik ki dir zot pa devret ganny pardon. Ler zot ti donn sa amnesty, eski zot ti konsilte bann fanmir dan sa prosesis? Wi, zisteman, nou'n konsilte fanmir. Ler en dimoun i vin devan, i dir ou, OK. Premyerman, i pa vin devan an piblik. Byen souvan ki'n arive, en dimoun in kontakte swa mwan, swa Madanm McIntyre, swa nou de ansanm. E i annan ki pa'n menm oule vin isi. Nou'n bezwen rankontre zot en lot landrwa. Zot in rakont nou zot zistwar, zot in dir nou laverite. E sa bann keksoz ki zot ti rakont nou, depi son komansman ziska lafen, pa'n sanze. Me ler zot dir nou sa bann zafer, prezan nou, nou fer nou resers, parey mon dir ou. Nou konsilte avek bann fanmir. I annan, i pa zis dimoun ki'n ganny touye. Par egzanp, i annan en ka ki en pe diferan, kot en dimoun ti met drog lo en lot, en dimoun inosan ti met drog lo li, epi ler fer en espes lafouy, tyonbo li ek drog ki zot fek met lo li, i ganny 15 an prizon. Be sa dimoun ki'n komet sa lofans met drog lo en lot, in realize pour dir sa ki i ti fer pa ti byen. In realiz gravite son lofans, ki en dimoun in perdi 15 an, in bezwen pa war son zanfan. Tousala i konte. Be ou koz ek sa fanmir, ou koz ek sa viktim, e souvan, preski dan tou ka nou'n fer li, sa viktim ek sa perpetrator i rankontre e zot esanz zot zistwar. Par egzanp, ti annan en ka, en dimoun, depi bann lannen 94, 93, avan, zis avan miltiparti. En dimoun ti dan en triko avek non en parti politik lo la. Ler i sorti dan sa landrwa kot i ti al pran labyer, trwa solda, pa dan liniform, i swiv li, i tyonbo li, i bat li, kit li demi mor, zot ti krwar i mor. Ler i vin devan nou, li, i pa konn non, zis i konnen i ti ganny bate. I pa konn non sa bann dimoun ki'n bat li. I donn son levidans an piblik. Son aswar, mon ganny en telefonn, en dimoun i dir mwan, i ti a kontan rankontre sa dimoun akoz li, i enn parmi sa trwa dimoun ki ti bat li. E i kontan war ki sa dimoun i ankor vivan, e i napa sa fardo touy dimoun lo li. Nou demann sa viktim, eski ou pare pour war li? I dir nou wi. Nou'n anmenn zot ansanm, li in demann pardon son viktim, son viktim in pardonn li, e koumsa ki'n marse. Pa tou fanmir ki'n pardonnen. I annan fanmir, i dir ou i pa kapab pardonnen. I annan i pardonnen. Sa i depan lo sak dimoun. Me en amnesty pa depan lo pardon lafanmir. En amnesty i depan lo si son levidans ki'n donnen pour sa lofans ki'n komet, in donn en levidans konplet e fran. La, i oblize ganny amnesty. Petet osi akoz ki Ken Jean Charles, li, i pa enn sa dimoun ki'n ganny pardonnen. Enn bann kondisyon ki, premyerman, i ti fer en petisyon, i ti vin devan nou, me ler ti'n ler pour ekout son ka, i ti deza devan lakour pour en lot ka. E enn bann kondisyon ki bezwen ganny mete dan en amnesty, i dir ou, "An amnesty is granted on condition of non-repetition." Si ou ganny en amnesty akoz ou'n bat en dimoun inosaman, epi ou ale ou bat dimoun ankor apre sa, ou amnesty pou cancel. Si ou touy en dimoun, ou ganny amnesty, apre ou ale ou touy en lot dimoun. E la fodre nou fer li kler ki mon pa pe dir ki Msye Ken Jean Charles i koupab. Tou ki mon pe dir, se ler son amnesty hearing ti vini, li pa ti kapab vini. E malerezman, nou ti fer en mistake, nou ti mansyonn son non pour dir i ti devret la, me i pa la akoz i ankour. E i pe fer apel, i pe servi sa pwen konman enn son bann pwen pour apel. E petet osi, akoz ki bann lezot dimoun ki enplike dan bann lezot ka, zot pa'n kalifye? I dir ou fodre ou fer en petisyon pour ou demande amnesty, pa vin otomatik. E sak fwa ki nou'n war ki i pli probab ki otreman pour dir en dimoun i en perpetrator, nou anvoy li en let, nou dir li in ganny nonmen konman perpetrator dan tel, tel ka, pour tel, tel keksoz ki ganny akize ki in fer. I annan 14 zour pour li swa vin devan nou, rakont nou son kote sa zistwar, oubyen donn nou en repons an ekri. E nou dir li pour dir i annan en drwa demann amnesty, me si i pa demande, i pa pou gannyen. E se sa ki'n arive, ki en kantite perpetrators, i annan plis ki en santenn ki prezan zot non pou al kot Attorney General pour gete si zot kapab ganny pourswiv. Me ankor enn fwa, Attorney General pa kapab servi sa ki'n tande devan komisyon. Me i a ganny non sa dimoun, i a kapab donn ek lapolis, lapolis i a kapab fer en lanket, konmans a zero, me an prenan konesans ki annan non ek lofans ki sa dimoun in sipoze fer. E la si i war pour dir i annan ase levidans, la i kapab anmenn en ka an kour. Petet sa amnesty, Msye Green, ki vedir pour sa sis zonm? Ler sa lalwa ti ganny pase an 2018, zot ti mete ladan pour dir ler en dimoun i fer en demann pour amnesty, ler i donn nou son petisyon, apartir sa moman, si i annan en zafer an kour, sa zafer i bezwen arete. Si i annan en zafer ki lapolis pe fer lanket ladan, ki menm zafer ki sa enn ki'n demann nou amnesty la, lapolis i bezwen arete fer sa lanket ziska ler son amnesty i ganny deside. E ler son amnesty in ganny deside, i pa kapab ganny pourswiv ni sivilman, ni dan lakour kriminel. Savedir, i egzakteman parey si ou get sa ki'n arive, ankor enn fwa, mon retourn lo sa ka Ken Jean Charles, i annan en dimoun ki'n ganny lekivalan en amnesty ladan. Terry Marie, i ti, dapre son bann levidans, i ti ansanm avek Ken Jean Charles, me akoz in al donn levidans pour Leta, in ganny en pardon. I egzakteman menm zafer. Propriyeter bann biznes kanmiyon ki ponp desarz i mekontan avek desizyon PMC pour aste son prop kanmiyon. PMC lo son kote i dir ki son demars pour enport sa de kanmiyon i prensipalman pour redwir depans ki i pe fer e pa pour afekte bann operater ki dan sa biznes. Nou tou nou ki dan biznes, mwan mon annan 20 an, se depi 20 an lannen. Nou annan en kantite larzan, nou met en kantite kouran, lenerzi, e nou war ki PMC ki nou main, sirtou apard ki Westia, nou main travay i vin avek sa bann housing estate ki nou ganny bann pti louvraz avek PMC. Most of it nou depan lo la pour nou kapab operate. E ozordi ek sa lakantite transpor ki annan dan pei, i annan en douzenn, en kenzenn operater ki pe fer sa biznes. E annan zour menm ki nou pa kapab bouze, nou napa travay. Nou la nou pe standby e nou war PMC i dir ki i pe anmenn de kanmiyon pour emergency backup. Pandan 18 an ki mon'n delivre servis, zanmen mon'n ganny en konplent pour dir ki nou pa delivre servis. E mon pa krwar bann lezot koleg osi pa pe delivre servis. Nou toultan la, lapli, loraz, zekler, nwel, lannen, nou la pour delivre sa servis. E i en travay vreman delika, nob, e i demann bokou. Akoz i pa louvraz nenport ki dimoun sa. Sewage i en louvraz ki i konsern ou lasante, i konsern plizyer laspe izyenik ladan. Gouvernman pa devret pran laliny pour enport sa de transpor, nou pe konteste, pe dir gouvernman anil sa, void sa tender, e tender board i annan pour revoke sa tender imedyatman. Konmsi kwa ki fer zot krwar sa pou afekte zot biznes, eski petet i pa pou zis konplemant sa ki zot pe fer, oubyen petet i pou servi pour en lot? Mon'n konmans zero, kot ou war mon'n arive ozordi. I en moman letan pour la mon ramas en keksoz, finalman ou war ki gouvernman pe vin compete avek nou. I en konpetisyon sa. Plis travay ek gouvernman, gouvernman ki annan plis enfrastriktir lozman Sesel. Nou pa ganny byen byen lotel, nou pa ganny byen byen lezot landrwa. Byen minim ou ganny en pti dimoun ant ki nou ganny louvraz. Parey ou kapab war, dan transpor, ki annan zour ki nou pa sorti ditou. E letan PMC bring sa de kanmiyon, ki nou, nou pou fer nou? Msye Delaurier, selman an menm tan, i annan dimoun pe demande si pa zot petet ki'n fer, ki'n pous gouvernman pour pran en tel desizyon. Petet si zot pa reliable, petet parfwa i rod zot, zot pa available, oubyen zot pri ki zot sarze pour sa bann servis petet. Okontrer, okontrer, nou pri i pa ase, nou pri, en louvraz sewage sa, en louvraz delika ki demann en kantite keksoz, en kantite keksoz i asosye avek. Nou valer travay, nou pa pe ganny valer nou larzan. Ozordi, sa bann pri ki nou pe fer, en pri vreman zis fer plezir. Zis pour nou kapab ganny liv diri, pour nou kapab manze, pour nou kapab kontinyen sanze. Kwa ki pa konpetitiv? Zanmen sa bann dimoun a vin kot nou pour dir ek nou i annan en problenm, nou pa pe delivre. Mwan, mon annan en tim dimoun, 24 lo 24 ou pou call mwan. Mon pe vin fer ou louvraz. Nou fristrasyon i vin kot nou pa'n ganny okenn konsiltasyon. Parey Jeffrey pe dir, nou toulezour nou'n delivre. OK? Si nou pa ti'n delivre, ti bezwen annan en landrwa, en rapor, en keksoz, en laprev konmkwa nou pa'n delivre. OK? Nou, sak fwa in call nou, nou'n delivre, tou kontrakter in delivre. Napa en zour ki lot i vin, in montre kot sewage pe koule, kontrakter in zet dan lapay, kontrakter isi, kontrakter laba. Nou'n delivre. Nou, nou pe demande ki ler PMC pou fer vini kamiyon, si pou ganny konsesyon dyezel, PUC, akoz nou peye pour zete, si pou zet pour nanryen. Mon pa konnen si robot ki pou dayar sa kamiyon, akoz pe ouver en laport ki demen LWMA pou le fer vini son prop compactor, pour tir son salte, pour le fer vini son masin koup zerb, pour koup son zerb li menm, Seselwa pa pe ganny nanryen. Zanmen i annan en konsiltasyon pour nou asize, pour nou dyaloge. Ou pe cut cost, i annan ni sewage, i annan treatment plant, ki menm ler pa marse, me selman at least ou kapab ale ponpe, anpes li overflow, si in fail. Ou konpran mwan? Me ler ou pou anmenn en kamiyon, ou pou met lekel ladan? Ou bezwen annan leksperyans pour travay dan sa domenn. Ou pa zis vini met nenport ki dimoun dan sa transpor. Ou konpran mwan? Ou bezwen annan ase leksperyans, konnen ki ou pou fer. Ki mannyer ou pou reakte. Ler i annan letan ki letan nou ariv lo housing estate, nou ganny zoure tou. Nou ganny problenm transpor in park lo septic tank. Gard mele pour tir transpor. Ou konpran mwan? Nou pou demande si PMC li pou kapab take up tou sa issue. I deza annan ase lakonpannyen ki pe deservi sa servis. Globalman, nou pe regard en figir apepre 400 milyon, en lendistri 400 milyon roupi apepre. Sa bann dimoun in invest, in pran 20 an pour ariv 400 milyon. So, si nou kree en presedans kot nou allow PMC, ki en lantite gouvernman, pour fer vin de kamiyon, demen en lakonpannyen prive, li, i pou dir, be ou gouvernman, ou annan drwa fer vini, akoz mwan, mon napa drwa fer vini? En dezyenm keksoz, se ki nou lenfrastriktir, nou bann semen, eski i kapab cater pour sa ta posibilite bann lantite fer vin zot prop kamiyon? Cutting cost, wi, nou konpran zot le cut cost. Be selman, cutting cost ou bezwen fer li dan en fason balanse. Ou bezwen konpran pour dir, i annan en ta keksoz ki vin atas avek sa bann servis. I annan louvraz dimoun, i annan loan ki pe bezwen ganny peye, i annan foreign exchange, ler zot pou fer vin kamiyon, i annan foreign exchange ki pou sorti dan sistenm. Larzan taxpayers, eski nou pe servi larzan taxpayers responsab, we doing it responsibly? Akoz nou pe pran 10 milyon ki nou pe invest dan de kamiyon, kan nou ti kapab petet annan en diskisyon, en dyalog ek bann lakonpannyen, realign lafason travay petet, oubyen en lot fason pli sustainable pour nou travay, diskite. Nou pa kapab zis sot ladan, dir, a, nou pe al cut cost, annou cut cost, annou konmans koumsa. So, i annan en ta keksoz ki vin atas avek. 70 a 90 poursan mon reveni par mwan i vin par gouvernman. Mon travay ki mon fer kot PMC. E ler i pou fer vini son de kamiyon, mon pou perdi tou louvraz ki mon pe fer la. E annan zour transpor i asize, napa travay. Wi, i annan en cost pour pey nou pour nou travay. Wi, nou pe travay ek sewage, i pa fasil. Nou pe zis fer zot konnen ki nou annan keksoz an ekri ki ti ganny mete avek ladministrasyon avan, konsernan sa menm case ki nou pe diskite ozordi la. Nou ti ganny lagreman ek Prezidan, Msye Faure, sa letan, i ti met en moratorium lo okenn lenportasyon, nenport ki kontrakter ki pe antre, proze ki pe antre, bann foreign company ki pe antre dan pei pour vin ek lekipman pour travay. Nou ti ganny lagreman, ti ganny sinyen kot li, ki'n met en moratorium avek tender board, menm avek import permit, pour dir okenn dimoun ki pe antre dan pei, okenn parastatal osi ki pe deside pour fer vin en transpor, legzanp PUC, fodre i outsource lokalman. Mon krwar konpran, petet polisi i sanze, me selman Prezidan ti kapab konsidere pour respekte sa lagreman ki nou ti annan avek ladministrasyon avan. Akoz PMC a sa moman in war li neseser pour fer demars pour aste sa bann kalite kanmiyon? Depi ler nou'n pran lofis, nou regard nou bann kou, nou pas partou, bann meeting nou annan avek bann diferan tenants dan bann housing estate. I obvious ki i annan kantite travay pour nou fer devan nou. Kantite travay renovasyon, e osi travay, lezot travay improvement dan bann estate, e osi bann proze desarz ki nou bezwen enplimante. As we speak, la ozordi, nou annan apepre 22 milyon roupi kontra ki nou'n sinyen pour diferan proze desarz avek proze renovasyon. E ler nou get devan nou, bann lannen ki pe vini, i annan bokou plis proze ankor. E ler nou get nou rezerv, nou war pour dir, look, we need to build our reserve sibstansyelman pour nou kapab mentenir sa ta proze ki nou annan. E osi, nou bezwen annan en rezerv pour nou operate avek, en lakonpannyen, nou bezwen annan en rezerv pour nou kouver nou bann liability. E nou, byensir, nou tim finans i asize, revwar nou kote nou pe depans plis. E laspe ponpe desarz, ponp desarz dan bann estate, bann blokaz desarz dan bann estate, e general maintenance, bann maintenance toulezour, i bann konponan ki top dan nou bann depans. Si nou pa azout desarz, si nou pran desarz li menm, i apepre 20% lo larzan ki nou anmase tou le lannen. Azout ground maintenance, ki nou koup zerb partou, en lot 6%, pran daily maintenance ki 20 milyon, apepre 20 milyon roupi, ou fini sot pros 40% dan larzan ki ou anmase. E sa i enkyetan pour nou. E ler nou asize, nou regard, nou fer bann forecast, nou fer bann model, nou fer model, nou dir, OK, annou vwar kote nou kapab fer en pe saving. Anmas en pe la, gard sa larzan dan PMC. E ler nou fer analiz, nou dir, annou acquire de trucks, de kanmiyon ponpe. De kanmiyon ponpe, ler ou fer fas avek en sitiasyon kot i pe monte tou le lannen, kou pour ponpe dan bann estate i monte tou le lannen, in sorti 11 milyon 2020, in vin 15 milyon 2021, in mont 19 milyon lannen pase. E nou forecast se ki nou war i pou al 23 milyon sa lannen ki la. Mon kapab dir ou sa konfidaman, akoz nou pe azout senk estate lo kontra, ki mean i en cost ki, depi lafen 2023, i pou azoute lo sa 19 milyon. E de trucks, si nou acquire, i pou cushion en pe sa ogmantasyon ki pou gannyen. Savedir, sitiasyon i agrave deor, i vin plis demann pour ponpe. Nou ki nou fer avek de kanmiyon, nou tenir en pti gin sa larzan. Bann operater deor, by the way, mon anvi dir zot mersi ozordi, akoz i annan bann ki'n ed nou depi PMC formen, plis ki 10 an, pe donn nou servis, pe gard sa lizyenn dan bann estate. E nou pa anvi perdi zot, nou anvi kontinyen zot donn nou sipor, zot kontinyen donn nou sa servis, kontinyen donn nou sa soutyen pour nou gard sa lapropte lo estate. E de trucks pa pou andomaz zot. Aktyelman, nou annan nouvo reparater ki fek antre, e in apros nou pour demann pour partisip dan nou bann proze, dan nou bann sa servis. E nou pa'n ferm laport ek li, akoz nou anvi tou dimoun antre. Nou anvi tou dimoun donn sa koudmen avek nou, donn nou sa soutyen. Yer mon lir dan Nasyon ki bann operater, zot pare pour zot redwir zot kou. Sa i welcoming news pour nou. Akoz i fer nou redwir ankor plis, fer en pe plis cost saving ankor, ki nou kapab divert nou larzan lo sa de portfolio, parey mon'n dir ou, nou rezerv pour operasyon e nou rezerv pour nou fer bann capital program. Eski zot santi ki aste sa de nouvo kanmiyon i pli bon swa ki zot kapab fer, prenon kont ki sa bann kanmiyon osi i koute, aparaman zot kout plizyer milyon? E lekel ki pou fer marse sa bann kanmiyon? Nou fer nou model, e nou war pour dir i annan opportunity cost, parey ou pe dir. Driver, si ou dir mwan driver, napa le moman pour nou, nou napa driver pour nou fer, pour nou operate sa bann kanmiyon. Me byensir, i vin en prosedir, nou timely, ler nou bezwen fer advertisman pour recruitment, training osi, training pour sa bann kanmiyon, si arive ki tou zafer mars pa byen, nou bezwen train dimoun pour sa bann kanmiyon. So, tou sa la, i annan en process ki nou bezwen pas atraver. E sa bann operater sa bann kanmiyon, zot aktyelman, zot pe santi ki gouvernman, atraver PMC, pe antre an konpetisyon avek zot, e ou pe konfirmen avek nou ki i pa pou en konpetisyon, ki sa bann dimoun pou still annan zot, pran zot plas, pran zot bann kontra? Byensir, mon pa pou dir ou sa lo SBC ki nasyonal, pour mwan dir ou ki de kanmiyon nou pe pran tou biznes. I enposib. Si mon ti kapab montre ou en plan, Mahé, zis Mahé, pa annan problenm. Zis Mahé, i annan plis ki 70 estate. Annan 70 estate ki annan problenm desarz. Ki mannyer de kanmiyon ou pou kapab pran tou biznes? It's enposib. Realite se ki nou bezwen ponpe. Tou kou nou pa fer bann proze ki pou amelyor sitiasyon, sa rod solisyon permanan lo sa bann estate, sirtou pour desarz, ponpe pou touzour egziste. Me selman anmenmtan nou vwar PMC in konmans fer bann proze pour met sa bann stasyon laponp la, bann sewage treatment plants, in konmans fer sa bann estate, ki nou ekspekte i ti pou rezoud sa bann problenm, i ti pou bann problenm desarz, i ti pou rezoud nesesite kot zot pou bezwen ponpe. Selman dan zot forecast, ou pe war ki zot pou bezwen sa bann servis pour en bon pe letan ankor. Wi, be proze, pour fer en proze i pran letan pour design li, fer survey, design, fer son procurement, si bann keksoz ki nou aste deor. So, i pran letan. Dan la dernyen ler nou kapab reisi fini Dame Leroy. Dame Leroy, zoli pti proze ki nou kapab met en sistenm biyolozik. Kot ozordi nou'n aret ponpe. Kanto Bouk nou pe fer osi tou, Vilaz Esperans nou fek met en sistenm desarz, sa i en sistenm desarz konvansyonnel ki pou tir sa burden lo ponpe. Me i pran letan, you know? Menm Vilaz Esperans mon krwar in pran lannen. La ozordi nou pe back nou lo, nou annan 22 milyon proze ki nou'n sinyen la, as we speak, ki enkli renovasyon dan bann estate apre proze desarz. Nou annan Franz Joseph, Pointe Larue, nou annan Franz Joseph avek Mirabel, ki pe kout nou pros 5.6 milyon roupi, zis pour nou konekte sa de estate avek PUC. Donn en solisyon permanan, vedir. E tousala ou bezwen larzan. E tousala ou bezwen resours, e tousala i pran letan. Dizon en kontrakter, konbyen i sarz zot par trip an mwayenn? I diferan akoz i annan diferan kapasite ki bann truck kontrakter pe provide nou sa servis, e zot pri i baze lo zot kapasite truck ki zot pe provide sa servis. I annan i pe provide nou en 1000 roupi pour en 4000 tonn. I annan pe sarz nou en 3360 pour en 12000 lit. So, pri i varye, me selman zot sarz nou per trip. Enn zot bann konplent se ki PMC pa zwenn zot, pa koz ek zot, zis i pran bann desizyon. Zot pa'n vwar nesesite pour konsilte sa bann operater avan? Nou en lakonpannyen, nou en lakonpannyen. Nou pe regard nou liv, nou accounts, ki mannyer nou ete, kote nou pe depanse. E nou fer nou prezantasyon avek board. I mean, nou pa pou kapab, mon pa pe dir an mal, konmsi nou pa demann permisyon a bann operater. Akoz desizyon ki nou pran pour de kamyon, nou pa pe fer sa pour afekte zot ditou. Sa pa lentansyon. Bon, parey mon dir, kontra pou ganny donnen touzour. E akoz mon dir ou konfidaman pour dir ou, kontra pou touzour ganny donnen. Nou war sitiasyon deor, i ogmante toulezour. Landrwa kot nou ti pe ponp en fwa par semenn, ozordi pe ponp trwa fwa par semenn. So, i touzour monte. E vwala, sa ti bann size dan sa enn progranm News Extra. Randevou pour prosen progranm i Zedi.